Ansuf yes-wen, u ansuf yes-went ɣer srid seg Tizi, aɣmis-nwen, aɣmis n Kabylie News Télévision, i wen-yettawin isallen ɣef tmurt n Leqbayel s umata. Nettawi-ten-id s ttawil n YouTube, nettqeddim-iten-id s ttawil n YouTube, i d-tettɛawan annonce Google si Internet. Srid n wass-agi-ni, neɣ aɣmis n wass-agi-ni, ad t-id-nebdu s usali-agi i ɣ-id-yewwḍen, i d-yennan akkenni belli di tama n Lwad Ɛisi akk d Timizar n Leɣbar, iberdan ɣelqen-ten kra imezdaɣ akken ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef wayen i tudert-nsen, ɣef waguren i d-ttemlilen di tudert-nsen. Mebla ccek d ayen i f ara d-nuɣal deg yiɣmisen i d-iteddun. Akken diɣenni ass-agi, ṣṣebḥit-agi n wass n 16 novembre 2014, nwala yettali-d ddexxan di tama n rrif n uxxam n lwilaya n Tizi Uzzu, mebla ccek diɣenni d imezdaɣ i yebɣan ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef aguren i d-ttemlilen, imi teqqel tura d lɛada, win bac ad awin imḍebbren ad d-rren lwelha-nsen ɣer tlufa-nsen, imezdaɣ tteffɣen-d, ɣellqen iberdan akken ɣellqen, akken diɣenni di teswiɛin sruɣuyen les pneus neɣ rrudat n tkeryas, u d ayen i d lɛalama belli yettwagzem ubrid i tama neɣ tayeḍ n tmurt. Amer d lebɣi ayagi ur d-yettili ara, amer d lebɣi imḍebbren uqbel ad ssiwḍen yimezdaɣ ar wayagi-ni ad setkelfen s temsal-nsen, u amer d lebɣi diɣenni ula d imezdaɣ ur gezzmen ara iberdan, ɛla xaṭer llan imuḍinen, llan wid yesteɛjilen bac ad awḍen ad frun ula d tilufa, ula d nutni ad frun tilufa, ma yella d les fonctionnaires neɣ xeddmen i ccarikat, imi ara yegzem ubrid d amezdaɣ i tent-yettaɣen, akken yebɣu yili lḥal. Ihi, akka wen-id-nniɣ ass-agi-ni, wwḍen-aɣ-id isallen n tṣebḥit-agi-ni ɣef Lwad Ɛisi akked tama n Timizar n Leɣbar, anda yettwagzem ubrid, akken diɣenni i nwala yuli-d ddexxan rrif n wexxam n lwilaya, mebla ccek d imezdaɣ yebɣan ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef yir lḥala ideg ttidiren. Ad nkemmlet aɣmis-nneɣ tura s yiwet n taluft icudden dima ar iberdan, d ayen yeɛnan ibaxixen iberdan i d-yettilin di tamiwin yemxalafen n tmurt, d ayen yessexlaɛen s waṭas imi ara nwali leḥsabat, ladɣa wid i d-qeddmen ass-agi-ni zdat n wexxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, anda i tella yiwet n l'exposition, anda i wen-id-newwi tawriqt-agi. Ḍran-d azal n 1656 ibaxixen iberdan deg mi yebda useggas-agi 2014 deg iberdan n lwilaya n Tizi Uzzu. Gar ibaxixen-agi-ni, 894 d ibaxixen n uḥnucceg d unqelleb neɣ les renversements, akk d 595 ibaxixen umyeẓdam neɣ umyewwat neɣ les collisions. Azal n 30 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra ibaxixen-agi i d-yeḍran, gar-asen rebɛa tulawin akk d yiwen wegrud. Akken d-llan diɣen azal n 1276 n yemdanen i yeblisin di lǧerra ibaxixen-agi-ni. Lektra ibaxixen i d-yeḍran llan-d gar tkeryas, azal n 1885, akk d ikamyunen, azal n 179 ikamyunen yettikin deg ibaxixen, akk d lkiran neɣ les bus, azal n 24 i d-yekkan deg ibaxixen-agi. Aggur n magu, win n yulyu akked ɣuct, d wid ideg i d-llan lketṛa ibaxixen i d-yellan di lwilaya n Tizi Wezzu deg useggas neɣ deg mi yebda useggas-agi n 2014. Leḥsabat-agi Fkan-ten-id iɣallen n usellek n lwilaya n Tizi Uzzu deg yiwet n tefsirt i d-yellan ass n lḥedd zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, anda d-yella usmekti n wid yenḍerren deg iberdan, deg ibaxixen iberdan, ilmend n wass agraɣlan n wid yenḍerren deg iberdan neɣ les victimes de la route. Seg Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid. Nettkemmil deg uɣmis-nneɣ, anda ad d-nuɣal i tikkelt nniḍen ɣer taluft icudden ɣer taddart n Buneɛman i d-izgan di tɣiwant n Zekri, anda d-yeffeɣ yiwen usiwel akken ad d-ɛiwnen yimdanen wid iqeddcen ɣef taddart-agi-ni akken ad tt-id-ḥyun. D taddart akken teẓram tella d PC la wilaya 3 historique, anda yella, neɣ d axxam imḍebber PC la wilaya, lwilaya, ideg Ɛmiruc, syenna i d-ittḍebbir ɣef tegrawla n tmurt n Lezzayer. Ihi, wid iqeddcen ɣef waya gren tiɣri akken ad d-ḥyun taddart-agi-ni i tesserɣ Fransa, i thudd, nutni bɣan ad tt-id-ḥyun, ɛla xaṭer tcudd ar umezruy n tmurt n Lezzayer. Ihi wid ibɣan ad d-ɛiwnen, zemren ad d-ɛiwnen ar CCP-agi-ni, neɣ i d-tettwalim akka dagi-ni, neɣ tzemrem ad tessiwlem ɣer numru i d-yeddan i tewriqt-agi i d-afficin di temdint n Tizi Uzzu, akken diɣenni a wen-id-inin amek tzemrem ad tɛiwnem, ama s udrim, ama s wayen nniḍen. S tiɣri-agi-ni, ihi, wid iqeddcen akken ad d-ḥyun taddart n Buneɛman di tɣiwant n Zekri di lwilaya n Tizi Uzzu, yiwet taddart yellan d amkan uḍebbar neɣ le PC, le poste de commandement, le colonel Ɛmiruc, di tagrawla n tmurt n Lezzayer, i s ara nessalit aɣmis-agi-ni n wass-agi, 16 novembre 2014. Ad ken-id-mlileɣ deg uɣmis-nni d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.